Yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, Qoma. Au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa dua na veisau ena veilewai ka beitaki tiko kina o Jone Cokanauto ena vica vata na cala ni kucu kei na veivakasagai. E kacivi e dua na italatala me vakamacalataka na vunau nei Cokanauto ki vei ira na nona lewe ni lotu, ka kilakasamataki ni vakayagataka me vakasagai ira kina e vica vata na yalewa ena nona isoqosoqo lotu. Ena macawa sa oti e rogoci ena mataveilewai na veika e ratou tukuna na goneyalewa ena veika e vakatavulica vei ira o Cokanauto, ka me na tokona na nodra veiyacovi. E mani vakarota o turaganilewa Salesi Temo ki vei iratou na tabana ni veibeitaki me na laki kau mai e dua na italatala ka kena dau ena iVolatabu, ka me na vakamacalataka ena mataveilewai na ibalebale ni tiki ni iVolatabu e vakayagataka tiko o Cokanauto. Era sa kerei na lewe Viti era vakayagataka na visitor visa ena igolegole ki Igiladi ena nodra laki volayaca ena vuku ni kena leweni na mataivalu ni Igiladi me ra sa gole tale mai ki Viti. Sa na rai na matabose ni veivakavaletaki ena noda vanua ena kena vakatorocaketaki na ituvaki ni kena tara na veivale ena matabose kei na kena laurai me vakacavari ena kena gauna donu na tara vale ena matabose oqo. Vakaraitaka na vunilewa vou ni matabose, Dr Puneet Sethi, ni qo e dua na vanua e malumalumu tiko kina na matabose ka na gadrevi me na vakavinakataki. Digitaki vou o Sethi ena itutu oqo ka sa tiko vua e 30 na yabaki ni cakacaka kei na kila me baleta na matabose. E kuria na isasaga ni matabose me na vakarautaka na vale vinaka ka na solia tale ga na veiqaravi vinaka vei ira na lewe i Viti. Ki na qito, sa lesu tale mai o Campese Ma'afu, na prop ni noda matatimi ni Vodafone Flying Fijians, ka sa tu vakarau ena sota kei na timi ni Scotland ena mua ni macawa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki ena siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.